Tere! Meie teeme selles videos vanadest kappi seisma jäänud triiksärkidest maatsa selle suvevärvides kleidi. Kleidi tegemiseks läheb vaja kappa triiksärki, üks suurem, teine väiksem, kääre, nõelu ja niiti. Samuti läheb vaja mõõtlinti. Triiksärgid võivad olla nii ühe kui ka erivärvilised. Sel kevad suveperioodil on moes erinevad sinakatoonid, nagu aquamarin sinine ja klassikeline sinine. Samuti on moes pasteelsed tooni nagu mandariin oranss ja sinepi kollane. Kõige alustuseks mõõdame, et igalt poolt oleks võrdne ja paigutame bluusid paika. Ülemiseks bluusiks ehk kleidi ülemosaks on väiksem bluus. Selle alumiseks osaks saab suurem bluus. Lõikame väiksema bluusi alumise ääre ära ja lõikame suurema bluusi ülemise osa ära. Võõrame bluusid ümber ja paneme kohakuti. Peale seda ümbleme osa kokku tikkpistega. Keerame kokku õmmeldud triiksärgid jälle teistpidi ja siin ta ongi meie suvine triiksärgi kleit.